Tere tulemast psühholoogia katseklassi laborisse. Täna räägime tunnetusprotsessidest. On ütlus, et südamel pole akent, kus saaks sisse vaadata. Kuigi inimese psüühika pole südames, on antud vanasõna kohane ka siin. Jätkates aforismi võib erinevalt südamest olla psüühika aknaks tunnetusprotsessid. Inimese psüühikat võib kirjeldada kui organismi suhestumist muutuva keskkonnaga, säilitamaks oma terviklikkust. Psüühika funktsioneerimise oluliseks osaks on tunnetusprotsessid. Keskkonnaga suhestumine ning selle suhtes käitumine eeldab esmalt keskkonna tunnetamist läbi meelekogemuse. Enamasti kirjeldatakse inimesel viit meelt läbi meeleorganite nägemine, kuulmine, haistmine, maitsmine ja puutetundlikkus. Tegelikult on meil meeli rohkem, näiteks süva puutetundlikkus. Nägemismeele abil saab inimene suurem osa ümbritseva keskkonna informatsioonist. Me ei näe asju, vaid nendel peegeldunud valgust, mis siseneb pupilli kaudu silma, seejärel langevad valguskired läätsele, mis koondab valguse reetinale. Nägemisnärv juhib närviimpulsi reetinalt aiju. Närvide eristamiseks asuvad silmamuna võrkestas kolvikesed, valguse ja valguse puudumisele reageerivad kepikesed. Inimene kuuleb helilaineid, esmalt liiguvad need väliskõrva, seejärel suunduvad edasi keskkõrva, mille funktsiooniks on muuta õhuvõnkumine vedeliku võnkumiseks sisekõrvas. Seal asub tigu, mis sisaldab närviretseptoreid, mille ülesandeks on närviimpulsside edastamine aiju. Maitseid tunneme keele abil, mida katavad maitsenäsad. Need koosnevad maitse padjakestest, mille abil eristab inimene viit maitset magus, mõru, soolane, hapu ja umami. Maitse info liigub keelelt edasi taalamusse ning sealt peaaiju. Haistmiseks on olemas eri piirkond, mis asub nina õõne üleosas. Lõhna info liigub retseptoritelt haistmissibulasse ning edasi peaaiju. Nahk võtab arvukate retseptorite abil väliskeskkonnast vastu valu, temperatuuri ja puuteärritusi. Valuretseptoritega tajume valu, puuteretseptoritega puudutust ning survet. Nende kaudu saame hinnata ka esemete suurust ja kuju. Ärrituse info liigub perifeersetest närvijätkmetest seljaaiju ning suundub seal tajukoorde. Meeleliste protsesside käigus muundatakse tajutud informatsioon närviimpulssideks, mille edasine eristus sõltub ajukoore piirkonnast, kuhu närviimpuls edasi jõuab. Inimese psüühika on keerukes, mis tähendab, et meeleorganite abil saadud informatsioon tuleb terviku loomiseks siduda. Seda funktsioonid täidab ajukoor. Näiteks, kui metsas jalutaval inimesel oleks ainult visuaalne informatsioon puust, kui ta ei tajuks oma asendit ruumis, ei suudaks ta oma teekonda jätkata. Ajukoor on peaaju osa. Peaaju koosneb kolmest erinevast funktsionaalsest blokist. Psüühika funktsioneerib kolme bloki koostöös. Esimene funktsionaalne blokk koosneb aju süvastruktuuridest, mis vastutavad esmase informatsiooni vastuvõtmise ja töötluse eest, ühtlasi ka ajukoore ja seljaaju aktivatsiooni, toonuse ja pidurdamise eest. Esimene blokk aktiveerub väliskeskkonnas saadud sisendile vastavad ajukoore väljad. Vastuvõetud informatsioon suundub teise funktsionaalse blokki. Teises blokis on igale informatsioonitüübile, näiteks nägemis- või kuulmismeelest tulenevale närviimpulsile, ajukoores vastav piirkond. Nägemismeeles saadud informatsioon suunatakse oimusagarasse ning kuuldud informatsioon suundub temporaalsagarasse. Kolmas funktsionaalne blokk vastutab organismi tegevuse, planeerimise ja reguleerimise eest. Esiteks on olemas ajukoore primaarsed väljad, milles salvestatakse saadud informatsioon erilisel moel. Näiteks nägemismeelest saadud info lammutatakse komponentideks, eraldi talletatakse värvid, kontuurid ning teised meeletunnused. Lammutatud komponendid ühendatakse vajadusel tagasi tervikuks, seda funktsiooni täidavad ajukoores sekundaarsed väljad. Eri liiki informatsiooni sünteesimise ehk terviku loomise eest vastutab ajukoore kolmas osa, kus asuvad ajukoore tertsiaarsed väljad. Näiteks pole ainult nägemisinformatsioon piisav, et luua terviklik arusaam, õuna olemusest. Tunnetame õuna lisaks nägemisele ka teiste meeltega. Kõikide meelte informatsiooni ühendamisel loobki inimese psüühika tervikliku pildi sellest, mis on õun.